Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sahabat Sehat Indah. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas tentang tanaman obat yang ada di sekitar kita ya. Masih tetap obat yang ada di sekitar kita, yang tentunya akan sangat bermanfaat sekali jika kita mengetahuinya. Dan untuk tema yang akan saya bahas kali ini adalah daun karuk. Nah, ini penampakannya daun karuk. Nah, mungkin bagi sebagian orang ini udah familiar ya. Ini banyak tumbuh di karangan rumah atau di ladang-ladang. Nah, untuk daun karuk sendiri mempunyai banyak sekali manfaat ya. Salah satunya manfaatnya itu untuk obat batuk. Untuk tata caranya, nanti si daun karuk ini kita peras ya, ini daun karuknya. Nah, ini bahan yang akan kita gunakan ya. Jangan lupa di daun karuknya dicuci bersih dulu, tangan juga. Airnya menggunakan air yang matang ya. Nah, ini bahan-bahannya harus higienis ya. Nah, yang pertama kita masukkan air dulu seperti ini. Masukkan air. Nah, ini daun karuknya bisa beberapa tangkai ya, atau beberapa pucuk, 2 atau 3 pucuk ya. Nah, ini kan yang mudah biar mudah untuk meremasnya. Kita remas sampai hancur nanti, sampai keluar berubah warna ya. Nah, seperti ini. Ini saya contohkan sedikit saja airnya ya. Nanti sahabat kalau mau nyoba bisa banyak. Nah, seperti ini. Ini diremas-remas terus seperti ini sampai hancur ya, sampai keluar lendirnya. Usahakan apabila mau membuat ramuan daun karuk ini makan dulu ya, biar ada tenaganya, soalnya ini lumayan menguras tenaga juga ya. Nah, sahabat bisa dilihat ini airnya udah berubah ya, agak kehijauan. Ini diperas-peras begini ya, diremas-remas terus. Nah, ini airnya kurang, bisa ditambah lagi kalau dirasa kurang seperti ini. Nah, ini habiskan saja ya. Nah, terus saja ini seperti ini sampai benar-benar hancur. Nah, bagi sahabat yang mempunyai, yang punya anak ya, atau keluarganya yang sedang batuk dan tidak mau minum obat, bisa dicoba ini membuat ramuan dari karuk ini. Ini cukup efektif juga. Ini tidak ada batas usia ya, kecuali anak di bawah umur. Nah, ini udah berubah ya. Setelah seperti ini, kita ambil saringan. Nah, bisa pakai kain atau puring. Nah, seperti ini masukkan. Nah, ini dituang ya, perlahan saja, bukan tapi pasti. Nah, iya, mantap. Nah, tuangkan ampasnya ya, kita sisihkan dulu ampasnya. Nah, ini hasilnya ya. Nah, apabila sahabat ada yang mau nyoba dan sekiranya takut rasanya nggak enak ya, pahit atau gimana, sahabat bisa menambah ya, bisa menambah bahan lain seperti madu, atau bisa juga dengan gula aren ya, atau orang Sunda bilang gula kawung. Itu bagus buat ini, nggak apa-apa, bisa ditambahkan biar rasanya agak enak dikit ya. Biasanya orang-orang suka takut sama yang rasanya pahit-pahit atau yang aneh-aneh. Ini hasilnya seperti ini.
silahkan dicoba. Untuk minumnya rutin ya, diusahakan pagi sore atau pagi malam, bisa sebelum tidur. Yang bagus itu pagi ya, jadi harus bangun tidur langsung diminum. Untuk jangka panjang sampai sakitnya sembuh ya, batuknya sembuh. Dan jangan lupa dibarengi juga dengan kontrol ke dokter atau klinik terdekat atau puskesmas supaya lebih manjur lagi sehatnya. Dan ini juga kalau dicium ya, ada bau khas-khasnya gitu lah, bau-bau gimana ya, bau tanaman-tanaman lah. Nah, mungkin sampai di situ saja ya, mungkin sudah cukup jelas. Dan perlu diingat juga untuk para sahabat semua pengikut channel ini, bahwasanya di sini saya bukan seorang ahli di bidang kesehatan ya. Jadi sebaiknya jika sobat ingin mempraktekannya, sobat konsultasikan dulu kepada orang yang ahli di bidangnya. Dan terima kasih telah menyimak pembahasan kali ini. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen agar kami semakin bersemangat mengembangkan channel ini. Semoga kita selalu diberikan kesehatan jasmani dan rohani. Dan kepada yang sedang menderita penyakit batuk dan mencoba ramuan ini, mudah-mudahan disegerakan diberikan kesehatan ya. Selamat sehat indah, salam sehat, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.